u ugostiteljstvu rade ljudi koji uopće nemaju veze s tim, dok studira pa će nešto malo kao, ajmo reći, odraditi, malo će si neku lovicu zaraditi i onda ostane nadrkan cijelo vrijeme, ali on zna da će biti poslije, ne znam, ekonomist ili doktor ili nešto, pa na kraju ne uspije u tome, ali je cijelo vrijeme nadrkan i ostane u takvom nekom svom nadrkanom modu i ostane u ugostiteljstvu. Da. Tako da to je problem. A vidiš šta se dogodi, evo recimo, ljudi kao vas dvojice koji su se isprofilirali, dokud ste vi dogurali zapravo? A bili ste konobari, jel A tako? to je ono što ti ja cijelo vrijeme svojim klincima u školi govorim. Znači što god da radiš, stari, prvo budi najbolji u kvartu. Budi u 2 kvarta, 3, grad, država, nije bitno. Ako ćeš biti najbolji, nebitno, tokar, krov pokrivač, urar ili barmen, imat će koristi od tebe i ti ćeš biti zadovoljan, sretan, prosperirat ćeš i nekako ćeš moći, ajmo reći, napredovati. Ako si ti prosječan neurokirurg, džaba ti. Da, slažem se. Medaška, ja samo moje mišljenje je da niko nije svjestan koliko je u stvari težak put bilo čega, bio barmen, kuhar, bilo čega da ti dođeš do te neke razine, da si ti neko i nešto. Ja imam 41 godinu, on ima 40 godina. 38, oprosti. Ja, ispričavam. Poznati smo, ajde budemo iskreni, naš nešto baš tak jako zadnjih 5 godina. A on bi bio poznat sa 23. Da. To je problem. Jer on smatra da je on odradio već godinu dana u nekom dobrom restoranu i dobrom baru i on smatra da on sad već treba biti osoba koja je poznata i koju nije uopće biti poznat ili nepoznat. Bit je samo da taj posao stvarno radiš iz ljubavi. I ako ga radiš iz ljubavi, sigurno će te ti drugi ljudi prepoznat.